Shalom dan puji Tuhan saudara atas kebaikan Tuhan pada setiap kita sehingga pada minggu ini kita boleh bersama lagi dalam ringkasan pelajaran Sekolah Sabat pelajaran yang ke-9 yang bertajuk Kota yang Dipanggil Kekeliruan. Untuk memulai pembelajaran kita, mari kita berdoa. Bapa Syurgawi, terima kasih atas kebaikan-Mu karena bersama dengan kami sementara kami mendengar dan mempelajari pelajaran Sekolah Sabat kami pada minggu ini. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Sekali lagi saudara, tajuk Sekolah Sabat kita pelajaran ke-9 yaitu Kota yang Dipanggil Kekeliruan. Yang menjadi pertanyaan saudara, apa kota yang dipanggil kekeliruan itu? Mengapa ia dipanggil kota kekeliruan? Apa kesan kota ini kepada manusia? Dan untuk memahami pelajaran kita lebih mendalam, baiknya juga kita membaca ayat-ayat seperti yang tertera di skrin Anda dan saya. Ayat hafalan di dalam Wahyu 17 ayat 14 mengatakan, mereka akan berperang melawan anak domba, tetapi anak domba akan mengalahkan mereka, karena ia adalah Tuan di atas segala tuan dan raja di atas segala raja. Mereka bersama-sama dengan dia juga akan menang, yaitu mereka yang terpanggil, yang telah dipilih, dan yang setia. Pendahuluan Sekolah Sabat. Tema kontroversi besar diringkaskan dalam kitab Wahyu, disimbolkan dengan dua orang perempuan. Seorang berselubungkan matahari dalam Wahyu 12, dan seorang berpakaian merah ungu dalam Wahyu 17. Konflik antara Kristus dan Satan, dua jenis wanita, yang kita sebut sebagai kontroversi besar. Yang pertama itu seorang wanita berpakaian putih dan berdiri yang dianiaya oleh Satan. Seperti dalam Wahyu 12, dia setia kepada kekasih sejatinya Yesus, dia tidak dicemari oleh doktrin palsu, perempuan suci murni melambangkan pengantin perempuan bagi Yesus atau gereja yang benar. Yang kedua, seorang wanita berpakaian merah dan duduk yang didukung oleh Satan. Wahyu 17 hingga 18. Message malaikat kedua merujuk kepada wanita kedua, yaitu Babel, kekeliruan, sudah roboh, sudah roboh. Wahyu 14 ayat 8. Yang sama juga artinya kemurtadan dengan persundalan atau perzinahan dalam Yakobus 4 ayat 4. Minggu ini saudara, kita akan mengkaji dua orang wanita dalam Wahyu ini dan menyelidiki dengan lebih mendalam konflik antara kebenaran dan kesalahan. Dan untuk mempelajari pelajaran Sekolah Sabat kita pada minggu ini, kita akan membagikan kepada 5 topik seperti yang tertera di skrin saudara. Kita masuk di tajuk yang pertama, yaitu dua sistem berbeza. Pertanyaannya, apa makna dua sistem yang berbeza ini? Siapa dia ini? Apa perbezaan dua sistem ini? Apa kesannya kepada manusia? Wahyu 14 ayat 8 mengatakan, dan seorang malaikat lain, malaikat kedua, menyusul dia dan berkata, sudah rubuh Babel, kota besar itu, yang telah memabukkan segala bangsa dengan anggur hawa nafsu cabulnya. Selama berabad-abad, Tuhan senantiasa mempunyai umat yang setia kepadanya. Wahyu 12 ayat 17 menggambarkan kesetiaan mereka sebagai orang-orang yang menuruti perintah-perintah Tuhan. Dan juga yang di tempat lain digambarkan sebagai mereka yang terpanggil, yang telah dipilih dan yang setia. Wahyu 17 ayat 14. Trajan, Maharaja Rom, melawat Babylon pada 116 AD. Tidak lama selepas Yohanes menulis Wahyu, dia hanya menemui reruntuhan. Oleh itu, Yohanes tidak berbicara mengenai kota Babylon secara literal. Dalam Wahyu, kota purba Babylon diambil sebagai bayangan atau simbol, yaitu Babylon akhir zaman. Dalam nubuatan Wahyu, Babylon menggambarkan sistem agama palsu yang akan mempunyai ciri-ciri yang serupa dengan Babylon perjanjian lama. Prinsip-prinsip yang membimbing Babylon purba akan menjadi struktur asas Babylon rohani modern. Menurut Kejadian 11 ayat 9, Babylon bermaksud kekeliruan. Pada akhir zaman, sistem agama akan mencampur adukan kebenaran dengan kepalsuan, sehingga menimbulkan kekeliruan. Sebaliknya, wanita sejati itu adalah lambang sistem agama yang berlandaskan kebenaran.
Pada akhir zaman, dunia akan mengikuti Babylon dan akan mengganggu umat sisa yang setia. Tapi Babylon akan jatuh. Tajuk yang kedua, anggur kemurkaan. Yang menjadi pertanyaan, sejauh manakah pengaruh Babylon itu? Berjayakah ia? Anggur kemurkaan itu diberikan kepada siapa? Wahyu 18 ayat 3 mengatakan, "Karena semua bangsa telah minum dari anggur hawa nafsu cabulnya, dan raja-raja di bumi telah berbuat cabul dengan dia, dan pedagang-pedagang di bumi telah menjadi kaya oleh kelimpahan hawa nafsunya." Apa maksudnya ini, saudara? Babylon telah berzina dengan para raja dan pedagang. Gereja telah meninggalkan suami sejatinya, yaitu Yesus, dan secara haram bergabung dengan kuasa sivil. Dia telah memalsukan air anggur murni Injil dan telah memberikan wine pemikirannya sendiri kepada bangsa-bangsa. Dia tidak lagi mengikuti Kristus untuk mendapatkan sokongan negara. Namun, gereja yang murni itu tetap setia pada suaminya. Dia hanya menghidangkan air anggur sejati, yaitu tulin, darah Kristus yang berharga yang membasuh dosa. Matius 26 ayat 28. Perlambangan jus anggur tulin digunakan di seluruh perjanjian baru untuk melambangkan darah Kristus yang tidak tercemar dan tulin yang dicurahkan untuk keselamatan kita di kayu salib. Matius 26 ayat 27 hingga 29. Tuhan memanggil anak-anaknya di Babel untuk keluar daripadanya. Wahyu 18 ayat 3 hingga 4. Tidak kira betapa rosak dan jahatnya sistem itu, jangkauannya sangat luas sehingga merangkumi umat setianya yang dia sebut sebagai umatku di dalam Wahyu 18 ayat 4. Namun, masanya akan tiba apabila Tuhan akan memanggil keluar dari sistem yang rosak dan jahat itu, yang hampir runtuh karena sifatnya yang bejat dan jahat. Tempat bersembunyi semua roh najis dan tempat bersembunyi segala burung yang najis dan yang dibenci. Wahyu 18 ayat 2. Tajuk yang ketiga, misteri Babel besar. Apa misteri Babel besar itu? Mengapa ia disebut Babylon? Apa gambaran rohani Babylon kuno ini? Wahyu 17 ayat 5 mengatakan, "Dan pada dahinya tertulis suatu nama, suatu rahasia, Babel besar, ibu dari wanita-wanita pelacur dan dari kekejian bumi." Menara Babel, tapak Babylon kuno, dibina secara langsung bertentangan dengan firman Tuhan. Para pembina Babel membina monumen ini untuk kemuliaan mereka sendiri, maka Tuhan mengelirukan bahasa mereka. Kisah Kejadian menyatakan seperti ini. Itulah sebabnya sampai sekarang nama kota itu disebut Babel, karena disitulah dikacau balaukan Tuhan bahasa seluruh bumi. Kejadian 11 ayat 9. Babylon asal diasaskan selepas pemberontakan terbuka kepada Tuhan dalam Kejadian 11, sama seperti Babylon hiasan atau bayangan. Babylon hiasan dan anak-anak perempuannya telah mengubah firman Tuhan untuk pemikiran dan tradisi manusia. Terdapat dua jenis agama. Agama yang mengikuti firman Tuhan dan mempercayai Yesus, anugerahnya, pengorbanannya, dan keselamatannya. Dan agama yang mengikuti falsafahnya sendiri dan mempercayai kuasa manusia, pemimpin, dan tradisi. Babel senantiasa cuba untuk membinasakan mereka yang memelihara iman yang murni. Wahyu 17 ayat 6. Nah, bagaimanakah kita dapat melindungi diri kita daripada pengaruh halus Babel, seperti kecenderungan untuk bergantung pada diri sendiri dan tidak sepenuhnya kepada Tuhan? Bincangkan antara sesama kita. Tajuk yang keempat, panggilan untuk komitmen. Siapa yang memanggil? Untuk siapa panggilan itu? Panggilan untuk komitmen, untuk buat apa? Saudara, Wahyu 17 ayat 3 mengatakan, versi Borneo, "Malaikat itu membawa aku dalam roh ke gurun. Aku melihat seorang wanita duduk di atas seekor binatang buas yang berwarna merah dan penuh dengan nama-nama kufur. Binatang itu berkepala 7 dan bertanduk 10. Rayuan wahyu adalah panggilan mendesak untuk komitmen. Diringkaskan dalam perlambangan dua wanita dalam buku Wahyu.
Walaupun kadang-kadang kelihatan bahwa umat Tuhan akan dikalahkan dalam kontroversi kosmik antara kebenaran dan kesalahan ini, namun Tuhan berjanji bahwa gerejanya akan menang pada akhirnya. Babel terletak di atas banyak air, Wahyu 17 ayat 1 dan ayat 15. Dan asasnya ialah binatang merah, seperti yang tertulis dalam Wahyu 17 ayat 3. Ia berdasarkan sistem manusia. Jadi pemimpinnya juga adalah seorang manusia atau institusi manusia. 2 Tesalonika 2 ayat 4. Walau bagaimanapun, gereja sejati diasaskan di atas batu karang, yaitu Mesias, Yesus Kristus penyelamat kita. Matius 16 ayat 16 hingga 18 dan 1 Korintus 3 ayat 11. Dan pemimpinnya ialah Yesus Kristus sendiri. Kolose 1 ayat 18. Pada hari-hari terakhir sejarah kita, sistem gereja dan pemerintah atau kerajaan atau negara akan bangkit semula yang disebut sebagai Babel rohani. Ia akan mempunyai seorang pemimpin rohani yang akan mengaku berbicara dalam nama Tuhan dan akan coba mengambil tempat Tuhan. Oleh karena kita telah melihat bahwa Tuhan mempunyai umat yang setia di Babel, mengapakah kita mesti berhati-hati dalam cara kita bercakap mengenainya? Dan mengapa kita mesti berhati-hati untuk tidak menghakimi orang sebagai individu berbanding sistem itu sendiri? Kita bincangkan. Tajuk yang kelima, Babylon, pusat penyembahan berhala. Mengapa Babylon disebut sebagai pusat penyembahan berhala? Apa buktinya? Apa yang umat percaya harus lakukan? Yeremia 50 ayat 38 mengatakan, kemarau menimpa perairannya sehingga menjadi kering, karena negeri itu penuh patung ukiran. Mereka menjadi gila dengan berhala mereka. Pemujaan berhala adalah bahagian penting dalam penyembahan Babilonia. Penyembahan berhala adalah salah satu puncak kejatuhan Babylon. Image penyembahan juga diperkenalkan pada awal sejarah gereja abad keempat yang telah menjatuhkan orang Kristen daripada penyembahan sejati. Walau bagaimanapun, gereja yang murni, tulen, mematuhi semua perintah Tuhan, termasuk yang hukum kedua yang melarang mencipta dan menyembah patung. Keluaran pasal 20. Apabila orang menyembah patung, mereka mengurangkan keagungan Tuhan dan memindahkannya kepada patung yang tidak bernyawa. Mereka merendahkan diri mereka, menjadikan diri mereka serupa dengan objek yang mereka sembah. Roma 1, Mazmur 115. Nah saudara, kedua-dua gereja Tulen dan Babylon mendakwa bahwa mereka melayani Tuhan dan percaya kepada Yesus Kristus. Nah, bagaimana kita boleh membezakan mereka? Secara ringkas kita lihat di screen. Gereja murni, identitinya adalah berpakaian sinar matahari dan dihiasi dengan kebenaran Kristus. Babylon berpakaian ungu dan merah kirmizi, dihiasi dengan kepalsuan dan tradisi manusia. Gereja murni dihiasi dengan kalungan bintang berdasarkan Kristus dan ajaran para rasul. Babylon dihiasi dengan emas, permata, dan mutiara. Dia mempercayai kuasanya sendiri dan dia berdasarkan pemikiran manusia. Gereja murni berdiri di atas bulan. Dia mendapat kuasa dari firman Tuhan. Babylon duduk di atas ekor binatang merah. Dia mendapat kuasa daripada kuasa politik bumi. Nah, Yesus dan firman-Nya adalah satu-satunya perlindungan kita dalam krisis yang akan datang. Pemalsuan itu akan menjadi sangat dekat dengan kebenaran, sehingga kita hanya akan dapat membezakannya dengan mengisi pikiran kita dengan firman Tuhan setiap hari dan hidup dalam persekutuan dengan Yesus. Pena Inspirasi juga menjelaskan, gereja-gereja dominasi yang telah jatuh adalah Babylon. Babylon telah memupuk doktrin beracun, anggur kesilapan, anggur kesesatan ini terdiri daripada doktrin-doktrin palsu seperti kebakaan semula dari jiwa, siksaan kekal orang jahat. Kesalahan ini dan yang sama dengannya disampaikan kepada dunia oleh pelbagai gereja. Walaupun kegelapan rohani dan pengasingan daripada Tuhan yang wujud dalam gereja-gereja yang membentuk Babel, namun satu tubuh besar para pengikut Kristus yang sejati masih boleh ditemui dalam persekutuan mereka. Jadi saudara, dari pelajaran sekolah sahabat kita pada minggu ini kita boleh menyimpulkan
Pelajaran minggu ini membezakan dua sistem agama yang dilambangkan dengan wanita berbaju putih dalam Wahyu 12 dan wanita berbaju kirmizi dalam Wahyu 17. Percanggahan tersebut mengungkapkan perbezaan antara kedua sistem ini. Sistem pertama didasarkan pada firman Tuhan dengan Yesus Kristus sebagai fokusnya atau pusatnya. Sistem kedua didasarkan pada penalaran manusia dengan pemimpin agama manusia sebagai pusatnya. Perbezaannya adalah antara kebenaran dan kesalahan, keselamatan oleh kasih karunia dan keselamatan oleh perbuatan, ketaatan pada perintah Tuhan dan tunduk kepada ketetapan manusia. Wahyu 17 menggambarkan Babel sebagai seorang pelacur yang telah meninggalkan kekasih sejatinya, Yesus Kristus. Dia menunggangi binatang berwarna merah tua, melambangkan kekuatan politiknya. Daripada memperoleh otoriti dan kuasanya dari Yesus dan firman-Nya, Babel memperolehnya dari kerajaan-kerajaan dunia ini. Ciri-ciri rohani Babel. Ciri pertama adalah ketergantungan Babylon pada hikmat manusia dan pemimpin manusia untuk memastikan kebenaran ilahi. Ciri kedua adalah bahwa Babel rohani merupakan pusat dari semua penyembahan berhala. Jadi saudara, sekian saja pelajaran Sekolah Sabat kita pada minggu ini. Semoga ini boleh membantu kita dalam mempelajari pelajaran Sekolah Sabat pada minggu ini. Tuhan memberkati kita. Mari kita berdoa. Bapa Surgawi, terima kasih karena Engkau begitu baik, memberikan kami pengertian dan memberikan kami aplikasi dari pelajaran Sekolah Sabat kami pada minggu ini. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin.